Iyo nama y'iminsi 3 yatunganijwe n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu buri kumwe n'ikigo nyafrika kijejwe gukinga ingwara CDC, yari yerekeye kukarihiriza ubwenge abaremesha kiyago baje bava mu burere butanu bw'ubuvuzi bw'intara ya Bujumbura busanzwe bwibonekezamwo ingwara Mpox. Ubwo nabwo akaba ari uburere bwa Bujumbura y'uburaruko hagati hamwe n'iy'ubumanuko hamwe n'akarere ko mw'Isare, kugira ngo rero bigishwe ukugene botohoza bakamenya hakiri kare abo baba bafashwe n'indwara ya Mpox kugira ngo bavugwe hakiri kare. Nk'uko yabishikirije mu ijambo ryiwe userukira ikigo CDC mu Burundi, muganga Jean Bosco Girukwishaka, akaba yavuze ko nk'uko biri mu nshingano zayo ikigo CDC kizobandanya gifasha Uburundi mu kurwanya ibiza n'izindi ndwara. Kuva rero ico kiza kigaragaye mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Afrika, ryaciye rifata iya mbere rifatikanije n'ishyirahamwe mpuzamakungu rijejwe amagara y'abantu OMS, kugira ku mugabane wa Afrika dushobore gushigikira amareta mu kurwanya ico kiza ca Mpox, ndetse n'ibindi biza vyariko biribonekeza, novuga nka Marburg na Ebola. Muri iyo ntumbero rero, nkuko nari mpejeje kubivuga, twashigikiye kino gikorwa kandi twizeye yuko kizoheza kikagira ico gishitseko mu bijanye no gutuza iyo ngwara. Tukaba rero twagomba mu kurangiza twemerere ubushikiranganji ko tuzokwama turi kumwe mu bijanye no gukinga no kurwanya ibiza. Nayo muganga Olivier Nijimbere, munyamabanga ntahegayezwa mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu, yuguruye icese ibikorwa vy'iyo nama, akaba yahamagariye abo baremesha kiyago kuzoshiramwo inguvu bagakurikirana neza ico gikorwa, n'irya ngubu mu Burundi twakiriye impunzi z'abanyekongo zitari nke, ari naho ico kiza ca Mpox cibonekeje mbere. Nyuma y'iyo nama rero abaremesha kiyago bakaba baciye bahabwa ibikoresho bazokoresha bigizwe n'imitaka, amasakoshi hamwe n'impuzu z'akazi bita gilet mu rurimi rw'igifaransa. Mwamenya kandi ko bene izo nyigisho ziriko ziratangwa no mu ntara ya Gitega.